Mulle tuntuu, että katkentelijat on hengitys. Mä en mitä tulee. Koska niin nettivikaa. Koska mikä minun katkentelijat kuuluu. Marin kirjoittaa mulle. Eli haki. Aika arvostaa. Mä en saa, miksi Heli haki. Mulla on kaikki systeemit on ilmeisesti olemassa. Oi ja, jos toki yöltä, millä se tulee, että haki. Mä katson sitä internettiä. Eikä ole ihan paremmin. Mä teen ravintolestiin vaatimista. No niin, jos nyt on paremmin. Alustamme siis päris otsasta peale. Ikka on se eri katkentikka, kun proovin hakkama saada. Että mä sain aru, että minun jutusta ei ollut mitään kohdalla. Että ytresin siis, että Skyward Community on teisen tasandin transport, mis pakkuu võimalust inimestele olla ka partnerluses. Ja minä räägin teille lähemalt nüüd, mida saaksin siis teha. Minä olen Heli Tennas ja olen olnud aastast 2016 siin tegus. Lihtsalt sammud, mida me teha saame, vaatame lühidalt. Eesmärgid on esimene asi, mida me võiksime paika panna. Siis on me inimeste nimekiri, mida me võiksime
kirjutada. Aega planeerida. Kohtumist teha. Esitlusi teha. Juhendada oma inimesi. Ja vastuväited on millega tegeleda. Välimus on kõigepealt hästi oluline, nii et mõelda selle peale, kuidas enda välimus kindlasti hea ettevalmistada. Ja kui siis kõik on korrektne, siis on hea mulje, kui siis ka. Eesmärkes määrled smart-süsteemi, et rest on siis selge, et me saame teada täpselt, mis me teeme, kuidas me teeme. M on mõõdetav tulemus, et meil oleks tulemus, mis on käed katsutav. A on aktuaalne, et kõik need eesmärgid oleksid meie jaoks olulised tähtsad, siis me jõuame ka eduni. R on siis reaalselt saavutatav. Ja ajaline määratus peaks ka olema. Ta on väga oluline faktor. Planeerige oma aega. Plaanid saab teha siis nädal, kuu, kuueks kuuks, aastaks, kolmeks, viieks või isegi kümneks aastaks. Hea kasutada Skype Community poolt välja antud bukletti, sellist mappi, kus on see siis ajatabel ja kõik muud huvitavad infot, kaasa arvatud siis ka eesmärgid nii pika kui lühiajalise. Alati võib kasutada kalendermärkmikku või Google kalendrit. Mulle meeldib siin mapis olev kalender, mis on võimalik siis kirjutada siin, kus siin skriini peal kõik kuupäevad ilusti nädalapäev ja kella ajal ilusti tegevuse järgi ja anna inimese nimi ja mis tegevuste tema teete sinna kirja. Isiklik võrgustik, see on meie tuuti. Kontaktid ja nimekiri on see, mille me saame kenasti ise paperi peale kirja panna ja see on meie töö parim alus. Esimene ring on need, kes kohe meelde tulevad. Teine ring on need, keda me saame telefoni või sotsiaalmeediaabil kirja panna ja kolmas ring on täiesti uued kontaktid. Mis me siis teeme, kui meil on olemas juba see nimekiri?
siis me saame inimesi kutsuda osalema veebinaril tutvustaval loengul. Ise ka osaleme kindlasti nende veebinaritele, et pärast saaksime küsida tagasisidet. Ja see on siis nagu jäätöö, et suhtleme oma potentsiaalse partneriga pärast veebinaril. Ja kui on info tema jaoks väga huvitav, siis me kaasame tässä süsteemi. Kuidas kutsuda siis kohtumisele? Et kõige lihtsam on helistada. See on võib-olla natuke keeruline, aga alati ei pea olema kõne ideaalne, et me võime ette valmistada ja vaata, mida me siis konkreetselt selle kõnega soovime saavutada. Enne kui kõne teha, võiks tuua endale meeleolu. Ja kindlasti välja kirjutada kõik põhjused, mida kasutel kõnetada saab, sest inimesed tahavad teada, mida kasuliku nemad saab. Rääkige aeglaselt ja selgelt. Kõne ajal püüdke naerata, isegi kui läheb midagi sassi. Nii nagu mina praegu püüan, et kõne on küll katkendlik, aga ma püüan hästi selgelt rääkida, et te kindlasti kuulsite. Närveerida või, see on täiesti normaalne. Aga paperilt proovige mitte teksti maha lugeda, sest muidu kõlab robotlikult. Sulle võidakse öelda ei. Ärge siis ehmatage. Mina mõtlen alati, et ilmselt tapsin valet momenti. Ja kindlasti proovin mõni teine kord uuesti. Jääge ikka isakaks, sest see on hästi oluline. Hiljad võivad teie tee uuesti ju lõikuda. Soovi toredat päeva ja täna pühendatud aega ees. Harjuta, kasuta sõpru või kasuta tänapäev tehnikat. Just nimelt meie telefoni lindistamise võimalus. Kindlasti kuula oma vestluspartnerit ja püüa olla temaga nagu ühel lainel. Vasta tema küsimustele ja ole tema jaoks alati olema. Kui sa infot jagad, siis püüa seda teha hästi energilise tooniga. Et see on ka oluline. Inimene peab aru saama, et sina oled tema jaoks alati
Kas kuulet? Väga huvitav on täna selle läbi, et ei saa, mis toimub. Ja proovid mitu moodi ja kuidagi ei ole. Tähtis on siis, et valite õige inimese teie jaoks. Küsite kindlasti, kas tal on aeg rääkida. Tutvustate ennast. Väike kirjeldus, kes te olete, mis helistate. Nii, aga ma pidin tegema mingi restarti terve ruutile. Aga ma proovin ikkagi lõpuni jõuda, et kindlasti mõelge läbi kõne eesmärk, miks te helistate. Jõudke küsimusi esitada eesmärgin ja alati jätke õhkkond, et inimene võib ka keelduda. Ja püüdke siis kokku leppida vastavalt kõne eesmärgile, kas kohtumine, webinaarile kutsumine või midagi muud. Kindlasti uurige inimese, kuidas meie projekt meeldis, kui webinaar kuulad näiteks. Mis oli tema ja oluline. Kui nüüd tahate rohkem teada, kus inimese huvi on, siis küsige 10 siis ka tema käes, kui palju info teda huvi. Kui nüüd partnerluse poolt rääkida, siis küsige, teie potentsiaal partneritest, paita kuu teenida soov. Palju on aega nõus panustama, palju on koos teie nõus aega panustama ja pakke välja, et kui teie panustate 10 tundi nädalas järgmist kuu, siis ka tema võiks panustada sama palju. Ja siis küsige, kuidas saame alustada koostööd, kui ta ütleb, et ta on teie pakutud tingimusega nõu. Kui on nüüd investeeringutega tegu, siis kindlasti saab kokku leppida järgmaksupaketist või ühekordsest investeeringust. Küsige inimeste, kas soovib ühte või teid. Siis ei ole võimalus, et ta ütleb, et üldse ei soov. Ja kui on huviga partnerluse vastu, siis jälle kas valite kohe paketi välja või lepite partnerluse kokku enne paketi välja. Kui inimene ütleb, et see on liiga kallis, siis kindlasti näidake partnerluse poolt, et on võimalik saada boonus informatsiooni jagades. Kui öeldakse, et pole nii palju raha, et investeerida, siis täpselt samamoodi näidake partnerluse või Skype
ja boonusena 15% esimesel liinil, mis on väga hea boonus. Ja seda saab kasutada enda paketi eest tasumisel. Kui soovitate arutada abikaasaga või sõbraga, siis kindlasti leppige uus aeg kokku koos sõbra või abikaasaga. Kui öeldakse, et see on püramiidskeem, siis kindlasti rääkige, et püramiidskeemil pole tooted ega teenud. Skyworld Communities on olemas transport, mis on selja taga näha. Ja on olemas ka teenud, mis pakutakse. Ehk on olemas nii toote kui teenud ja see pool püramiidskeem. Ettevalmistad kindlasti esitlused. Tehke endale kontikava. Mina kasutan brošüüri. Eli päris piltidega, kus on kõik ilusasti näha. Ja väga hea on rääkida selle põhjusel. Ka tehnoloogia on, et seda saab meie käest, minu Mikli ja Eve ja Aiva Stenni. Pikka esituse jaoks on kabinetides olemas slaidid. Neid saab olla vaata. Slaidide juures on olemas ka kenasti tekst, mida saab kasutada. Esimesed kaks esitust. Laste mentor, teie kuulake. Kolmanda võite teha pool ja pool. Ja kaks viimast tehke iseseisvalt. Mentor vaatab, on abiks ja pärast annab positiivse tagasiside. Näidake inimesele, et meie projekt on väga väärtust. Rääkige, kuidas saab investeerida. Kindlasti uurige, mida inimene ootab. Tooge välja pakettide eelised. Näidake, et on odavid ja on kallimaid. Ja kallimate eest saab rohkem oskuid. Näidake ka arenguetappe. Need on kenasti kabinetis olemas. Aidake inimesel kabinetis ennast ära registreerida. Kasutage kindlasti reklaammaterjale. See toob juurde nagu usaldusväärsust. Meil on olemas brošüüri, vastakas ja veel üks ratkia raamat. 100 küsimust, 100 vastust. Seda on hea anda tutvumist lugeda. Peale veebinari või peale esitlust kindlasti võtke inimesega ühendust.
Etu kiire järsutus. Inimesed mäletavad päevast webinari palju rohkem kui 10 päeva pärast. Täna oli keeruline rääkida, hääl väga hakkis, aga ma loodan, et järgmine kord on kõik hästi, et tehnoloogia tutvustus on meil 19. aprillil ja dubleerimise koolitus uuesti 28. aprillil. Mina tänan teid kannatlikkuse eest ja loodan, et saite natukene aimu ja järgmine kord kindlasti räägime põhjalikumalt lahti. Kõike kaunist teile, toredaid pühi ja kohtumiseni peagi.